O que Deus tem para nos dar é infinito. Aber was Gott uns zu geben hat, das ist unendlich. O que Deus tem para nós realmente sempre está Und disponível. was Gott für uns hat, das steht uns immer zur É Verfügung. uma fonte Das inesgotável. ist eine unerschöpfliche Quelle. E falando em fonte inesgotável, vamos meditar na palavra de Deus hoje. Und wenn wir von dieser unerschöpflichen Quelle reden, dann wenden wir uns dem Wort Gottes Vamos zu. continuar a história de Moisés Reden wir weiter über die Geschichte von Mose. e mostrar como Deus usou Moisés Sagen wir, wie Gott Mose genützt hat, para libertar o povo de Israel. um das Volk Israel zu befreien. Deus tinha um propósito com Moisés Gott hatte etwas vor mit Mose. e eu tenho certeza que quando a gente olha para os sinais e milagres que Deus operou através de Ich Moisés, bin mir sicher, wenn wir auf die Zeichen und Wunder schauen, die Gott durch Mose gewirkt hat, a maioria de nós queria estar no lugar de Moisés. dann wären die meisten von uns gerne an der Stelle von Mose. Mas quando a gente vê os problemas que Moisés tinha que resolver, Aber wenn wir die Probleme anschauen, die Mose regeln oder lösen a musste, dificuldade de lidar com die pessoas, Schwierigkeiten mit Menschen umzugehen, a gente não quer estar no lugar de dann Moisés. möchten wir nicht an Moses Stelle sein. Liderança traz responsabilidade. Und Leiterschaft, das bringt auch Verantwortung. Casamento traz Und responsabilidade. Ehe bringt Verantwortung. Ser pai traz responsabilidade. Eltern, Vater, Mutter sein bringt Verantwortung. Então, assim, a gente tem que entender que Deus tem um propósito. Also wir müssen verstehen, dass Gott etwas vorhat. Por mais que o trabalho que Deus colocou em nossas mãos está sendo pesado, Umso schwer, also auch wenn das, was Gott uns in die Hände gelegt hat, schwer ist. se Deus colocou nas suas mãos, Aber wenn Gott es in deine Hände gelegt hat, Ele sabe duas coisas que talvez você não saiba. dann weiß er zwei Dinge, die du vielleicht nicht weißt. Talvez. Vielleicht. A primeira coisa, Das Erste, você é capaz de realizar a tarefa. du bist fähig, diese Aufgabe zu erfüllen. A segunda coisa, Und das Zweite, o grande eu sou estará com der você. große Ich Bin ist bei dir. Ele vai estar com você. Er wird bei dir sein. Quando eu estava estudando o texto de hoje, Als ich über den Text von heute nachgedacht und gelernt habe, dos estudiosos que fez o comentário bíblico dizia: ein Gelehrter, der über den Bibeltext geredet hat, hat gesagt, Deus podia dar só um estalo de dedo Gott hätte einfach nur schnalzen müssen. e tirar o povo de Israel sem fazer o Egito sofrer. Und er hätte das Volk Israel rausziehen können, ohne dass die Ägypter gelitten hätten. Mas Deus quis fazer diferente. Aber Gott wollte es anders machen. Porque o povo do Egito precisava saber quem era Deus Und das Volk aus Ägypten musste wissen, wer Gott war. e o povo de Israel também. Und das Volk Israel auch. Na verdade, quando Deus fala com Moisés a primeira vez, Und als Gott zum ersten Mal zu Mose geredet hat, ele disse: hat er gesagt, Israel vai saber quem eu sou. Israel wird erfahren, wer ich bin. Lembra qual o nome dele? Und erinnert ihr euch an seinen Namen? O nome dele é Eu Sou. Sein Name ist Ich Bin. Esse nome de Deus é tão poderoso, Und dieser Name Gottes ist so mas mächtig, tão poderoso, aber so mächtig. que naquele dia que os soldados vieram para prender Jesus, Und als eines Tages die Soldaten kamen, um Jesus gefangen zu nehmen, eles estavam ali no Monte das Oliveiras. waren sie dort auf dem Ölberg. Era de noite, Es war nachts, estava escuro, es war dunkel. Jesus se parecia com os discípulos Und dele, Jesus hat ähnlich ausgesehen wie seine Jünger. e os soldados chegaram: quem é esse tal de Jesus? Und die Soldaten kamen und haben gesagt, wer ist jetzt Jesus? E a Bíblia Und diz die Bibel sagt, que quando Jesus disse: als Jesus gesagt hat, Eu sou, ich bin, os soldados caíram no da sind chão. die Soldaten auf den Boden gefallen. E por quê? Porque o nome de Deus manifesta o poder dele. Und warum? Weil Gottes Name zeigt seine Macht. As palavras que saem da boca de Deus manifestam o poder Und dele. die Worte, die aus Gottes Mund kommen, zeigen seine Macht. E aqueles homens que estavam tão endemoniados querendo prender Jesus, Und diese Männer, die voller Dämonen waren und die dort waren, um Jesus gefangen zu nehmen, quando ouviram Jesus dizer, als sie gehört haben, was Jesus gesagt Eu hat, sou. ich bin, aquela voz foi como uma voz de trovão. da kam diese Stimme wie die Stimme eines Donners. E os soldados caíram no Und chão. die Soldaten sind zu Boden gestürzt. Porque esse nome tem Weil poder. dieser Name Macht hat. E esse grande eu sou que está contigo estava com Moisés Und também. dieser große Ich Bin ist bei dir und er war bei Mose. Amém? Vamos lá, são Êxodo capítulo 7. Lesen wir in 2. Mose 7. Vamos ler Êxodo capítulo 7, versículo 20. 2. Mose 7, E eu esqueci de passar para vocês as folhinhas. 20. Ich habe es noch für euch. E assim vocês podem acompanhar melhor junto comigo. Und so könnt ihr es mit mir zusammen lesen. Eu vou esperar que cada um tenha o seu papelzinho lá para a gente poder acompanhar uns aos Ich outros. warte, bis jeder den Text bekommt, dann kann jeder mitlesen.
Então lá estava Moisés fazendo aquilo que Deus mandou. Dort war Mose und hat gemacht, was Gott ihm gesagt hat. E encontrar Faraó Ging, Pharao zu treffen. e dizer, olha, o meu Deus, o Senhor, mandou que você liberasse o povo para a gente adorar o Senhor. Und hat gesagt, mein Gott hat mich zu dir geschickt und hat gesagt, du sollst unser Volk ziehen lassen. E qual foi a atitude de Faraó? Und wie hat Pharao gehandelt? Arrogância. Er war arrogant. Faraó não queria saber de Deus. Er wollte nichts von Gott wissen. Porque ali na mitologia egípcia, Faraó também era considerado um deus. Und dort in der ägyptischen Mythologie galt Pharao auch als ein Gott. Então, o deus Adonai, o deus El Shaddai, para Faraó era apenas mais um deus. Und der Gott Adonai, El Shaddai, war für Pharao einfach noch ein Gott. Para Faraó, ele não dava a menor importância para o nosso Deus. Für Pharao war unser Gott total unwichtig. E quantas vezes somos nós que somos as pessoas arrogantes que não damos importância para Deus? Und wie oft sind wir diese arroganten Menschen und geben Gott überhaupt keinen Somos Stellenwert. nós que somos egoístas e queremos que Deus faça a nossa vontade em vez de nós fazermos a vontade Und dele. wie oft sind wir egoistisch und wir möchten, dass Gott unseren Willen tut, anstatt dass wir seinen Willen tun. É fácil a gente pensar em Faraó como o inimigo, Es ist so einfach, an Pharao als einen Feind zu denken. mas às vezes nós somos Faraó. Aber manchmal sind wir Pharao. E eu já fui Faraó muitas vezes na minha vida. Und ich war in meinem Leben schon oft Pharao. Já fui cabeça dura muitas vezes na minha Ich war vida. schon so oft so dickköpfig in meinem Leben. Nem sempre Faraó é o inimigo. Nicht immer ist Pharao der Às vezes, Feind. Faraó sou eu mesmo. Manchmal bin ich selbst Quando eu Pharao. sou egoísta, Wenn ich Egoist bin, quando eu sou meu próprio Deus, wenn ich mein eigener Gott bin, quando eu não dou bola para Deus. wenn ich Gott einfach gar keine Wichtigkeit gebe. E Faraó dizendo, não vou liberar o povo. Und Pharao hat gesagt, nein, ich werde das Volk nicht ziehen Vocês são um lassen. bando de preguiçosos. Ihr seid einfach nur faul. Quem é esse tal de El Shaddai que eu nunca ouvi falar? Wer ist dieser El Shaddai, von dem ich noch nie reden hören habe? E aqui em Êxodo capítulo 7, versículo 20, Und hier in 2. Mose 7, Vers 20. Deus tinha dado uma ordem para Moisés e para Arão. Gott hatte Mose und Aaron gesagt, was sie tun sollten. E lá estavam eles fazendo exatamente o que o Senhor mandou. Und dort waren sie und haben ganz genau das getan, was Gott ihnen gesagt hatte. Moisés e Arão fizeram como o Senhor tinha ordenado. Arão levantou a vara e feriu as águas do Nilo na presença do faraó e dos seus conselheiros. E toda a água do rio transformou-se em sangue. Mose und Aaron gehorchten. Vor den Augen des Pharaos und seiner Hofbeamten erhob Aaron seine Hand mit dem Stab und schlug in den Nil. Da wurde das Wasser zu Blut. Gente, tenta imaginar essa coisa parecendo cena de filme de terror. Und stellt euch vor, was das für eine Szene war, wie aus einem Horrorfilm. Quando eu era estudante na escola, Als ich in der Schule gelernt habe e eu lia nos livros de história, und in Geschichtsbüchern gelesen habe, os livros dizem que o rio Nilo é um presente para o Egito. da haben die Geschichtsbücher gesagt, der Nil ist ein Geschenk für Ägypten. Os egípcios consideravam o rio Nilo como um presente dos deuses. Die Ägypter haben den Nil angesehen wie ein Geschenk der Götter. E, na verdade, os egípcios consideravam que o rio Nilo era o sangue de um dos deuses deles. Und die Ägypter, die sahen den Nil, das Wasser des Nils, so an, als war es das Blut eines Gottes. Eles criam em vários deuses. Sie haben an verschiedene Götter geglaubt. E aqui temos imagem de dois deuses importantes para os egípcios. Hier haben wir das Bild von zwei wichtigen Göttern der Ägypter. Talvez na literatura vocês já tenham visto esses nomes por aí. Vielleicht habt ihr diese Namen in der Literatur schon gesehen. Um daqueles é aquele deus azul ali, chamado Hapi. Dieser blaue war Hapi. E ele era um deus que tinha tudo a ver com o Nilo, ele representava o próprio Nilo. Und er stand für den Nil. Ele era o deus do Nilo. Er war der Gott des Niles. E os egípcios criam que o sangue desse deus Hapi, o Nilo era o próprio sangue desse deus. Und die Ägypter haben geglaubt, dass der Nil wirklich das Blut von diesem Gott war. Não é à toa que esse deus é azul. Und nicht umsonst war dieser Gott blau. E Osíris, que é um outro deus egípcio, ele era considerado o guardião do rio Nilo. Und Osiris, ein anderer ägyptischer Gott, der galt als Wächter des Nils. E sabe, na vida, quando temos deuses, nós confiamos nesses deuses. Und wisst ihr, wenn wir in unserem Leben Götter haben, dann glauben wir, dann vertrauen wir auf diese Götter. Quando a gente está lá na África evangelizando as pessoas que estão escravizadas na feitiçaria, Wenn wir dort in Afrika sind und die Menschen evangelisieren, die gefangen sind in der Hexerei, e eles têm aqueles deuses normalmente representados nos braceletes que eles usam, und dann haben sie Götter und haben irgendwelche Zeichen dafür an ihrem Körper.
Eles dizem, não, isso aqui é para proteção, Und dann sagen sie, ja, das hier ist zum Schutz. porque essa entidade vai me proteger. Denn diese Identität wird mich schützen. Então eles criam que o sangue de Hapi, que era o próprio rio Nilo, Also sie haben geglaubt, dass das Blut von Hapi das Wasser wirklich vom Nil e que a proteção de Osíris ia sempre estar presente com eles. und dass auch dieser Schutz von Osiris immer bei ihnen wäre. Tenta imaginar o dia a dia dos Und egípcios, stellt euch diesen Alltag der Ägypter vor. confiando em seus deuses, Sie haben vertraut auf ihre Götter. fazendo estátuas deles, Sie haben Statuen von ihnen colocando oferendas de pão e de água para und eles, sie gaben ihnen Opfergabe, sie gaben ihnen Wasser und Brot queimando incenso para eles. und sie haben Räucher-Dinge verbrannt. Aí vem Deus com seu poder. Und dann kam Gott mit seiner Macht. Aí vem o grande eu sou com seu Und dann poder. kam der große Ich Bin E eu mit vim para cá seiner para fazer Macht. teatro com você rapidinho aqui. Und wir machen ein kurzes Theater hier. Com que Deus que vocês acham que o Johan se parece? Hapi ou Osíris? Und mit wem denkt ihr, wem ähnelt Johann? Acho que Happy pelo oder cabelo dele Osiris? deve ser o Hapi, né? Eher Happy. Aí Johan estava lá, e aí, com essa cor rosa que parece o sangue do Rio Nilo também, né? Pois Johann é. war dort und dieses Rosa erinnert sogar ein bisschen E an das Hapi estava Wasser. lá protegendo o Rio Nilo. Und er hat das Wasser vom Nil beschützt. Aí o grande eu sou chega e sai para lá. Und der Große kommt, der Große Ich Bin sagt, und jetzt geh. Acabou a proteção. Da war dieser Schutz weg. Não tem proteção. Da gibt es keinen Schutz. Porque o nosso Deus, ele realmente é poderoso. Weil unser Gott wirklich mächtig ist. O nosso Deus realmente é maior. Unser Gott ist wirklich größer. O nosso Deus é aquele que dá um chega para lá nos outros deuses. Unser Gott, der schickt die anderen Götter einfach weg. Abre caminho. Und er öffnet den Weg. Ele abre todos os caminhos. Er öffnet alle Wege. E ninguém pode ficar no caminho desse Deus. Und niemand kann sich diesem Gott in den Weg Os outros stellen. deuses caem por terra. Und die anderen, die stürzen zu Boden. O Die anderen poder Götter. deles é neutralizado. Und ihre Kraft wird neutralisiert. A ação deles é cancelada. Und ihr Handeln wird zunichte gemacht. Porque o grande eu sou chegou. Denn der große Ich Bin ist angekommen. Agora imagina o escândalo que esse rio, que o Egito tanto dependia dele, Und jetzt stellt euch diesen Skandal vor, als dieser Fluss so wurde und von dem waren die Ägypter abhängig. esse rio todo contaminado. Und der war einfach total Os verschmutzt. peixes morriam. Die Fische sind Os gestorben. pescadores não podiam mais pescar. Die Fische konnten nicht mehr fischen. As mulheres não podiam mais lavar roupa na beira do rio Die Nilo. Frauen konnten ihre Kleider nicht mehr im Nil As waschen. pessoas não podiam pegar água no rio Und die Nilo. Menschen konnten kein Wasser mehr aus dem Nil schöpfen. Então aqueles que adoravam Deus falso Und die falschen Götter angebetet haben, viram que o seu Deus não tinha nenhum poder. die haben gesehen, dass ihre Götter überhaupt keine Macht hatten. Mas o Deus de Moisés chegou. Aber der Gott von Mose kam an. Ele chegou Er ist angekommen e arrasou com tudo. und hat alles anders gemacht. E a Bíblia diz que as pessoas tiveram que cavar poços perto do rio Nilo para poder tomar água naquele dia. Und die Bibel sagt uns, die Menschen, die mussten Löcher graben, damit sie Wasser bekamen Decidir- in diesen Tagen. Nesse dia, talvez até o faraó teve que passar sede, Und vielleicht hatte an diesem Tag sogar Pharao Durst, porque o grande eu sou chegou. weil der große Ich Bin, der ist gekommen. Mas lembra do problema do coração de Faraó? Aber erinnert ihr euch an das Problem von Pharaos Herz? Orgulho. Der Stolz. Eu também sou Deus. Ich bin auch ein Gott. E Moisés diz: e agora, você vai deixar o povo embora? Und Mose hat gesagt, und jetzt lässt du jetzt unser Volk ziehen? Mas de jeito nenhum. Nein, niemals. Assim que as águas do rio voltaram ao normal, So, wenn das Wasser vom Nil wieder normal sein wird, Faraó voltou a ser o mesmo teimoso que era antes. als es wieder normal war Pharao wieder genauso wie vorher. Eu também sou Deus. Ich bin auch Gott. E tem um detalhe: o Faraó tinha chamado os feiticeiros dele, que também fizeram as águas ali próximas se tornarem sangue. Und da gibt es noch ein Detail. Pharao hat auch seine Zauberer gerufen und sie haben das auch geschafft, aus Wasser Blut zu machen. E isso é uma dor de cabeça pra gente. Und das bereitet uns Porque o poder Kopfschmerzen. de Satanás ele é real. Denn die Macht von Satan ist auch real. Magia negra é uma coisa real. Und schwarze Magie ist etwas Reales. Por isso que alguns dentre nós, muitas vezes, quando se desviam, buscam a feitiçaria. Und deshalb einige unter uns, wenn wir uns abwenden von Gottes Weg, dann suchen wir in der Zauberei, Porque eles querem preencher o vazio que tem dentro deles. weil die dann die Leere in sich füllen möchten. E querem preencher o vazio com qualquer coisa. Und sie möchten die Leere mit irgendetwas E füllen. Satanás está lá de braços abertos para Und der eles. Satan ist dort und hat seine Arme weit geöffnet dafür. Não façam isso. Aber macht das nicht. Não tentem preencher o vazio de vocês com nada que não seja Deus. Versucht nicht die Leere in euch mit irgendetwas anderem als Gott Não zu vale a füllen. pena. Das lohnt sich nicht. Talvez você vai acabar bebendo sangue do outro lado. Und vielleicht wirst du dadurch Blut von der anderen Seite trinken. E o nosso Deus continua. Und unser Gott bleibt. Porque
Faraó estava teimoso e não queria deixar o povo ir. Pharao war dickköpfig, er wollte das Volk nicht ziehen lassen. Então a gente lê agora o capítulo 8, versículo 6. Lesen wir im Kapitel 8, Vers 2, Para você é 2. den Vers 2. Em que Deus dá uma nova ordem para Moisés e para Arão. Und hier gibt Gott Aaron und Mose einen weiteren Befehl. Assim Arão estendeu a mão sobre as águas do Egito, e as rãs subiram e cobriram a terra do Egito. Aaron streckte seinen Arm mit dem Stab über die Wasserläufe in ganz Ägypten aus. Da kamen so viele Frösche heraus, dass kein Stück Land mehr zu sehen war. Assim, né? E agora a coisa estava ficando feia. Und jetzt wurde alles sehr hässlich. O nosso Deus, através de Moisés e Arão, Unser Gott durch Mose und Aaron, agora a água não estava mais em formato de sangue, das Wasser war jetzt kein Blut mehr, mas Moisés e Arão fizeram algo interessante. aber Mose und Aaron haben etwas Interessantes gemacht. Das águas surgiram muitos sapos, e muitos sapos, Aus dem Wasser kamen viele, viele Frösche. para todo lado. Überall. Invadiram a casa dos egípcios. Sie gingen in die Häuser der Ägypter. Em todo o Egito tinha sapo para todo lado. Überall in Ägypten waren die Frösche. E os feiticeiros disseram, a gente também faz. Und die Zauberer haben gesagt, wir können das auch machen. Gente, eles fazem. Und sie machen das. Lá no Brasil eu já ouvi histórias de feiticeiros que fazem sapos aparecerem. In Brasilien habe ich schon solche Geschichten gehört, dass Zauberer Frösche erscheinen ließen. Eu não sei como eles fazem. Ich weiß nicht, wie sie es machen. Eu não tenho interesse em aprender. Ich habe kein Interesse daran, das zu Eu não vou por lernen. esse caminho. Ich werde nicht diesen Weg Mas não einschlagen. queira... Sabe, tem vezes que dá vontade da gente ficar olhando o que estava acontecendo lá no Egito. Aber manchmal würden wir gern verstehen, wie das da in Ägypten geschehen ist. Eu queria estar lá. Ich wäre gern dort Eu gewesen. só não queria sentir o cheiro. Ich hätte nur nicht gern diesen Gestank gerochen. Porque a Bíblia diz que quando o faraó prometeu para Moisés e Arão que ele ia liberar o povo, Denn in der Bibel heißt es, als Pharao Mose und Aaron versprochen hatte, dass er das Volk ziehen lassen wird. então Moisés e Arão oraram ao Senhor Und dann haben die beiden zu Gott gebetet e os sapos morreram. und die Frösche sind Ficou gestorben. cheiro de podridão em todo o Egito. Und es war überall in Ägypten Gestank von Verwesung. Então deixe sua curiosidade de lado. Você não queria estar lá. Also von daher sei nicht weiter neugierig, du wärst nicht gerne dort gewesen. E de novo o nosso Deus estava afrontando um Deus egípcio. Und wieder hat unser Gott einen Gott von Ägypten Os konfrontiert. egípcios adoravam essa deusa chamada Heket. Die Ägypter haben diese Göttin mit dem Namen Heket angebetet. E ela tinha uma cabeça de sapo. Und sie hatte einen Kopf von einem Frosch. O El Shaddai chegou e chega pra lá. El Shaddai kam und hat gesagt, geh weg. Você é sapo? Bist du ein Frosch? Eu sou o Deus criador. Ich bin der Gott, der Schöpfer. Eu posso criar sapos do nada. Ich kann aus dem Nichts Frösche E você erschaffen. não é nada para defender o seu povo egípcio de mim. Und du bist überhaupt niemand, der das Volk von Ägypten vor mir beschützen könnte. E o nosso Deus pôde fazer. Aber unser Gott kann das machen. E o Egito começou a conhecer quem era o grande eu sou. Und Ägypten hat angefangen zu erkennen, wer dieser große Ich Bin ist. Mas Faraó continuava orgulhoso. Aber Pharao war weiterhin stolz. E Deus teve que fazer um pouco mais. Und Gott musste mehr tun. Vamos então para o versículo 17. Dann gehen wir zum Vers 13. Assim fizeram. E quando Arão estendeu a mão e com a vara feriu o pó da terra, surgiram piolhos nos homens e nos animais. Mose und Aaron gehorchten. Aaron streckte seinen Arm mit dem Stab aus und schlug ihn auf die Erde. Da wurde der Staub im ganzen Land zu Stechmücken. Die Menschen und Tiere plagten. Os egípcios tinham Deus chamado Tot. Und die Ägypter hatten einen Gott, der hieß Tot. Esse era o Deus da magia e da sabedoria. Und er war der Gott der Magie und der Weisheit. E é claro que aqueles feiticeiros do Egito adoravam esse Deus. Natürlich haben die Zauberer aus Ägypten diesen Gott angebetet. Era esse Deus que dava poder para eles. Dieser Gott gab ihnen Macht. E aí, lá vai os feiticeiros querer fazer a mesma coisa. Und da kamen die Zauberer und wollten das Gleiche tun. A Bíblia diz que Moisés e Arão tocaram a terra Und die Bibel sagt, Aaron und Mose haben die Erde berührt. e da terra surgiram aqueles insetos para todo lado. Und aus der Erde heraus kamen diese Insekten und gingen überall hin. E eu digo para você, você não queria estar lá nem para ver. Und ich sage euch, ihr werdet nicht gerne dort, nicht mal um das zu sehen. Porque nesse dia tinha piolho, tinha inseto para todo lado. Denn dort gab es Läuse, da gab es Insekten, überall. Imagina as pessoas se coçando. Und stellt euch vor, wie die Menschen sich gejuckt haben. Imagina as pessoas se irritando contra Moisés. Wie sie genervt waren wegen Mose. Imagina as pessoas se irritando até contra Und Deus. stellt euch vor, wie sie genervt waren sogar über Gott.
Porque nós somos humanos. Denn wir sind Menschen. Quando Deus nos deixa passar por coisas doloridas, a gente reclama com Deus sim. Und wenn Gott uns durch schmerzhafte Zeiten gehen lässt, dann jammern wir vor Nós Gott. não somos Wir perfeitos. sind nicht perfekt. Nós somos capazes de reclamar com Deus quando estamos passando por tormentas. Und wir sind fähig, mit Gott zu hadern, wenn wir durch Schweres gehen. Em vez de perguntar para Deus, Senhor, para quê? Anstatt Gott zu fragen, aber wofür Gott? Qual o propósito com tudo isso? Was hast du damit vor, Gott? Quando chega a minha libertação? Und wann kommt meine Befreiung? Quando chega o meu milagre? Wann kommt mein Wunder? E o que devo fazer, Senhor? Und was soll ich tun? Me Herr? ajuda a guardar a minha esperança em Ti. Und hilf mir, meine Hoffnung in dir, in dich zu bewahren. E sabe o que aconteceu nesse dia? Und wisst ihr, was geschehen ist an diesem Tag? Foi a primeira vez que uma dessas pragas não atingiu o povo de Israel. Es war das erste Mal, dass diese Plage das Volk Israel nicht berührt hat. Porque a Bíblia diz Und die Bibel sagt, que há tempo para tudo nessa terra. dass es Zeiten gibt für alles auf dieser Erde. Há tempo para chorar Es gibt Zeiten zu weinen, e tempo para sorrir. und es gibt Zeiten zu lachen. Há tempo para ficar triste Es gibt Zeiten traurig zu e sein tempo para celebrar. und Zeiten zu feiern. Deus permite que passemos por fases diferentes na nossa vida. Und Gott erlaubt es, dass wir durch verschiedene Phasen gehen in unserem Leben. E a gente confia nele, Und wir vertrauen auf ihn, porque ele é Deus. weil Gott ist. Ele é capaz de dar um chega para lá nesses deuses da magia Und ist fähig, diese Götter der Magie einfach wegzuschicken. e mostrar que você não está sozinho. Und kann dir zeigen, dass du nicht alleine bist. Que o Deus que te acompanha Und Gott, der dich begleitet, é mais forte que qualquer magia. ist stärker als irgendeine Magie. E dessa vez os feiticeiros do Egito tentaram fazer a mesma coisa. Und dieses Mal haben die Zauberer aus Ägypten probiert, das Gleiche zu tun. Eles confiavam no Deus da magia Sie haben vertraut auf diesen Gott der Magie e tentaram produzir aqueles insetos. und sie haben probiert, diese Insekten zu produzieren, E não aconteceu. aber es ist nicht passiert. A magia não Die funcionou. Magie hat nicht O funktioniert. demônio não conseguiu operar. Der Dämon hat nicht verstanden zu handeln. E os feiticeiros desesperados foram até Faraó. Und die Zauberer, die waren verzweifelt und gingen zu Pharao. E enfim eles reconheceram o Deus El Shaddai. Und schließlich haben sie den Gott El Shaddai E anerkannt. enfim eles reconheceram o grande Eu Sou. Sie haben den großen Ich Bin anerkannt. Chegaram para Faraó e disseram: Und sie gingen zu Pharao und haben gesagt, olha, Faraó, a gente não consegue fazer isso. Pharao, wir schaffen das nicht, das zu machen. Porque isso que está acontecendo é o dedo de Deus. Denn das, was hier geschieht, ist der Finger Gottes. Imagina, só o dedinho de Deus. Stell dir vor, einfach nur ein Finger Gottes. Não foi nem a mão de Deus completa. Es war gar nicht die ganze Hand Gottes. Só o dedo de Deus pesando sobre o Egito. Nur der Finger Gottes, der auf Ägypten war. Esse Deus é tão poderoso que o dedo dele fez tanta coisa no Egito. Und dieser Gott ist so mächtig, dass nur sein Finger all das bewirkt hat in Ägypten. Antes os feiticeiros pensavam, esse Moisés é feiticeiro igual a gente. Und davor haben die Zauberer gedacht, Mose ist so ein Zauberer wie wir auch. Então vamos fazer aqui um campeonato de feitiçaria. Und dann machen wir hier so einen Wettbewerb unter den Zauberern. O que ele fizer a gente faz igual. Und das, was er macht, das machen wir auch. Dessa vez não deu. Aber dieses Mal hat es nicht funktioniert. Não dá para competir com Deus. Es geht nicht, mit Gott einen Wettkampf zu machen. Não dá para vencer Deus. Es geht nicht, Gott zu besiegen. Deus não só não permitiu que os feiticeiros fizessem alguma coisa, Gott hat nicht erlaubt, dass die Zauberer irgendetwas machen können. os feiticeiros não puderam copiar Deus, Sie haben es nicht geschafft, Gott zu kopieren. como também dessa vez os israelitas não passaram por aquela tormenta. Und zusätzlich gingen die Israeliten dieses Mal nicht durch dieses Leid. O livramento deles chegou. Ihre Befreiung hat tempo begonnen. O tempo de vitória deles chegou. Die Zeit von ihrem Sieg hat begonnen. Agora o versículo 24. Jetzt in Vers 20. E assim fez o Senhor. Grandes enxames de moscas invadiram o palácio do faraó e as casas de seus conselheiros, e em todo o Egito a terra foi arruinada pelas moscas. Der Herr tat, was gesagt hatte. Ließ riesige Fliegenschwärme kommen, die den Königspalast, die Häuser der Hofbeamten und ganz Ägypten überzogen und schweren Schaden anrichteten. Sabe, lá no Egito eles também tinham um Deus que tinha uma cabeça de inseto. Und dort hatten sie auch einen Gott und der hatte einen Insektenkopf. Vocês veem que tem uma cabeça de besouro aqui, né? Wie so ein Käfer ist dieser Kopf. E esse Deus era chamado de Shepre. Und sein Name war Shepre. Em português a gente fala de Kepre. Und Portugiesisch sagt man Kepre. Kepre. E eles acreditavam que esse Deus controlava também várias coisas. Und
Sie haben geglaubt, dass auch dieser Gott verschiedene Dinge kontrolliert hat. Esse Deus Shepherd era o Deus da criação e da renovação. Und er war der Gott der Schöpfung und der Erneuerung. E de novo os israelitas não passaram por isso. Und wieder gingen die Israeliten nicht durch diese Gente, Plage. deve ter sido nojento. Und wahrscheinlich war es sehr ekelhaft. Eu já morei em locais que tem pouca higiene. Ich habe schon an Orten gelebt, an denen es wenig Hygiene gab. E talvez meu filho se lembre que a gente tinha que combater muito as moscas. Und vielleicht erinnert sich mein Sohn daran, dass wir gekämpft haben gegen viele Fliegen. Passar veneno pelo menos uma vez por dia para matar mosca. Wenigstens einmal am Tag mussten wir etwas sprühen, um die Fliegen zu töten. Não é nada fácil. Das ist nicht einfach. A gente pensa, será que eu tomei banho direito? Und wir denken, oh, habe ich richtig geduscht? E tenta imaginar em todo o Egito, menos onde os israelitas moravam, tinha mosca. Und stellt euch das vor, überall in ganz Ägypten waren diese Fliegen, außer da, wo die Mas Israeliten gewohnt muita haben. mosca. Aber sehr viele Para Fliegen. todo lado. Überall. E os feiticeiros, de novo, não puderam fazer isso. Und die Zauberer haben wieder nicht geschafft, das Gleiche zu tun. O Deus com cabeça de inseto não pôde proteger Und eles. der Gott mit diesem Insektenkopf hat nicht geschafft, sie zu schützen. Esse Deus que eles criam que era o Deus da criação, Und dieser Gott, von dem sie geglaubt haben, dass es der Gott der Schöpfung sei, não podia agora criar nada. der konnte nichts schaffen. Ele não podia mandar as moscas embora. Und er hat es nicht geschafft, die Fliegen Ele wegzuschicken. não podia controlar aquelas pragas. Und er hat es nicht geschafft, diese Plage zu kontrollieren. Mas o nosso Deus podia. Aber unser Gott konnte das. E então o faraó diz, tá bom, vocês podem ir. Und deshalb hat Pharao gesagt, ja, ihr könnt gehen. Moisés ora, Mose betet as moscas vão embora. und die Fliegen gehen weg. Eu fico imaginando os egípcios varrendo mosca para tudo quanto é lado depois. Und ich stelle mir vor, wie die Ägypter überall diese Fliegen E weggefegt aquele haben. mau cheiro para todo lado. Und auch dieser schlimme Geruch überall. E tendo que queimar a mosca depois de tudo isso. Und dann mussten sie nach all dem diese ganzen Fliegen verbrennen. Gente, isso se chama estresse. Und das nennt man Stress. O Egito estava sobre muito Und estresse. die Ägypter hatten sehr viel Stress. E tem dia que parece a nossa vida, né? Que a gente está com as coisas ficando arruinadas. Und unser Leben scheint manchmal so zu sein. Talvez você está passando por uma situação de Egito ultimamente. Vielleicht gehst du durch so eine Zeit, wie dort in Ägypten war. Talvez algumas pragas estão passando pela sua vida. Vielleicht gehst du jetzt gerade durch so ein paar Plagen. Tem dia que você tem que estar se livrando de mosca. Vielleicht musst du dich an manchen Tagen befreien von Fliegen. Tem dia que você tem que ficar varrendo a bagunça que ficou. Oder musst es wegfegen, was da nicht in Ordnung ist. Mas tem esperança. Aber hab Hoffnung. O Deus El Shaddai vai chegar para Der você. Gott El Shaddai wird bei dir O grande Eu ankommen. Sou vai te livrar Der do mal. große Ich Bin wird dich befreien von Amém? Übel. Vamos agora para o capítulo 9. Dann gehen wir zum Kapitel 9. No dia seguinte, capítulo 9, versículo 6. No dia seguinte o Senhor o fez. Todos os rebanhos dos egípcios morreram, mas nenhum rebanho dos israelitas morreu. Am nächsten Morgen machte der Herr seine Drohung wahr. Das Vieh der Ägypter begann zu sterben, doch die Israeliten verloren kein einziges Tier. Olha, gente, eu coloquei uma foto em preto e branco e virei aqui para não ficar tão chocante, tá bom? Und ich habe hier ein Bild, ein Schwarz-Weiß-Bild genommen und habe es auch noch verdreht, Não damit es é, nicht so schockierend ist. não é legal ficar vendo animal morto, tá? Es ist nicht schön, tote Tiere zu sehen. Mas foi mais ou menos isso que aconteceu lá no Egito. Aber so ungefähr war es, wie es dort geschehen ist in Ägypten. E de novo Deus fez diferença entre egípcios e israelitas. Und wieder hat Gott einen Unterschied gemacht zwischen den Ägyptern und den Israeliten. Nenhum animal dos israelitas morreu. Und kein einziges Tier der Israeliten ist gestorben. E de novo Deus estava desafiando algum deus egípcio. Und wieder hat Gott einige der ägyptischen Götter herausgefordert. Eles tinham um casal de deuses, Wir hatten hier ein Götterpaar, a deusa Hathor, die Göttin Hathor. que era uma deusa vaca, ela tinha chifre de vaca, Das war eine Göttin und zwar in Form von einer Kuh. Sie hatte Hörner. e também tinha o deus Apis, que era um deus touro. Und dann der Gott Apis, der war ein Stier. Ele era os deuses dos animais, que protegia os animais. Und er war der Gott der Tiere, er hat die Tiere beschützt. Eles eram deuses da fertilidade. Und sie waren Götter der Fruchtbarkeit. E provavelmente os egípcios consagravam seus animais para esses deuses, Und wahrscheinlich haben die Ägypter ihre Tiere ihnen geweiht. esperando que seus animais fossem protegidos. Und sie haben gehofft, dass ihre Tiere beschützt würden. Mas porque Deus usou Moisés e Arão. Aber Gott hat Mose und Aaron benutzt. As ovelhas, os cavalos dos egípcios todos morreram. Und so sind die Tiere der Ägypter alle gestorben. De repente não tinha mais cavalo vivo,
Auf einmal hat es keine lebendigen Pferde mehr. não tinha mais ovelha viva, Es gab keine Schafe mehr, die gelebt haben. só onde os israelitas moravam ainda tinha animal vivo. Nur dort, wo die Israeliten gelebt haben, da haben noch Tiere gelebt. O deus vaca e o deus boi não foram capazes de proteger os egípcios. Aber diese Kuhgöttin und dieser Rindergott, die hatten nicht die Macht, diese Tiere zu beschützen. O grande eu sou chegou Der große Ich Bin ist e angekommen. Deus chega para lá nesses deuses. Und er hat diese Götter weggeschickt. Deixa eu entrar. Er hat gesagt, lasst mich hinein. Deixa eu agir. Lasst mich handeln. Vocês não têm poder, eu Ihr tenho. habt keine Macht, aber ich habe Macht. Versículo 10. Dann Vers 10. Eles tiraram cinza de uma fornalha e se puseram diante do faraó. Moisés espalhou pelo ar e feridas purulentas começaram a estourar nos homens e nos animais. Mose und Aaron holten Ruß aus einem Ofen und traten vor den Pharao. Mose warf den Ruß in die Luft und nach kurzer Zeit litten Menschen und Tiere an schlimmen Geschwüren. Os egípcios tinham duas deusas que estavam relacionadas com saúde. Und die Ägypter hatten zwei Götter, die für die Gesundheit zuständig waren. Sem falar da idolatria, Ohne von der Anbetung zu reden, os egípcios eram muito bons em medicina. die Ägypter, die waren sehr gut in der Medizin. Eles já eram uma civilização. Die hatten eine Zivilisation. Existem relatos que muito antigamente os egípcios já faziam cirurgias neurológicas do cérebro. Und es gibt Aufschriebe und die reden davon, dass sie Operationen am Gehirn durchgeführt haben. Mas isso não tira o fato de que eles também eram idólatras. Und trotzdem nimmt es nicht diese Tatsache, dass sie Götter angebetet E haben. eles adoravam essas duas deusas. Sie haben diese zwei Götter angebetet. A deusa Ísis, Die Göttin Isis, que era a deusa da medicina, die war die Göttin der Medizin. e a deusa Sarmet, que era a deusa da cura. Und die Göttin Sachmet, und das war die Göttin der Heilung. E vocês veem esse fascínio dos egípcios de terem deuses híbridos, né? Und ihr seht, wie faszinierte Ägypter von diesen Göttern waren. Parte ser humano, parte animal. Also die so ein Mix waren, ein Teil Mensch, ein Teil Tier. Normalmente nas culturas orientais, essa coisa de misturar corpo de homem com corpo de animal, Und normalerweise in der orientalischen Kultur, dieser Mix zwischen Mensch und Tier, é porque normalmente os animais são considerados mais fortes do que os humanos. ist es, weil die Tiere normal als stärker gelten als die Menschen. É porque os animais têm coisas, fazem coisas que os humanos não podem fazer. Und weil die Tiere manchmal Dinge tun, die die Menschen nicht tun können. Olha para essa deusa com asas. Also schaut diese Göttin mit diesen Flügeln an. Você tem asa? Hast du Flügel? Eu não tenho. Also ich habe keine. Você tem boca igual um leão? Oder hast du ein Maul wie ein Löwe? A Sarmet pensa que tem, né? Sachmet denkt, sie hat es. Ela tem cara de leoa, né? Sie hat ein Gesicht wie eine Löwin Isso demonstra força. und zeigt Kraft. Mas que força de coisa nenhuma, né? Aber es ist einfach keine Kraft. O grande El Shaddai chegou e não teve proteção nenhuma para os egípcios. Denn der große El Shaddai kam und sie konnten Ägypten nicht helfen. Tinha ferida para todo lado. Sie hatten überall diese Geschwüre. Moisés teve que orar pelo povo. Und Mose musste für das Volk beten. Moisés teve que orar por Faraó. Mose musste für Pharao beten. O próprio Faraó clamou por socorro. Und selbst Pharao hat um Hilfe gerufen. E a Bíblia diz que até os animais ficaram com feridas. Und die Bibel sagt sogar, die Tiere hatten schlimme Geschwüre. Aqueles que tinham sobrado, os que tinham sobrevivido, claro, né? Die noch übrig waren. É, o nosso Deus é poderoso, né, gente? Ja, unser Gott ist mächtig. Agora, se você ler junto comigo, vira a folha no versículo 15, Ihr könnt umdrehen, dann lesen wir weiter im Vers 15. né, na parte de trás da folha. Olha o que Deus fala. Und schaut, was Gott sagt. Porque eu já poderia ter estendido a mão, ferindo você e o seu povo com uma praga que teria eliminado você da terra. Mas eu o mantive em pé, exatamente com este propósito, mostrar-lhe o meu poder e fazer que o meu nome seja proclamado em toda a terra. Ich hätte schon längst meine Hand ausstrecken können, um dich und dein ganzes Volk mit der Pest zu bestrafen und vom Erdboden zu vertilgen. Aber ich habe dich am Leben gelassen, um dir meine Macht zu zeigen und meinen Namen in der ganzen Welt bekannt zu machen. É como se Deus estivesse dizendo para Faraó, Als hätte Gott zu Pharao gesagt, calma aí, você não vai morrer agora. beruhig dich, du wirst jetzt noch nicht Eu vou sterben. primeiro mostrar para você quem sou eu. Ich werde dir zuerst noch zeigen, wer ich bin. Você vai primeiro aprender quem sou eu. Und du wirst zuerst noch lernen, wer ich E aí bin. depois você libera o povo. Und dann befreist du, Porque eu vou dann mostrar- gibst du das Volk Eu vou frei. mostrar quem sou eu sou Deus. Denn ich werde dir zeigen, wer ich bin. Ich bin O Gott, único Deus de verdade. der einige wahre Gott. Einzig. Gente, isso aí que Deus fez Und das, was Gott getan hat,
foi para mostrar que ele é incomparável. war, zu zeigen, dass er unvergleichlich ist. Quando a gente fala com pessoas agnósticas, Und wenn wir mit Diagnostikern reden, o que eles dizem sobre nossa religião? was sagen sie über unsere Religion? Ah, o Deus de vocês é só mais um dos deuses. Ja, euer Gott ist halt noch ein Gott. A religião de vocês é só mais uma. Und auch eure Religion ist einfach noch eine Religion. Todas as religiões são boas. Und alle Religionen sind gut. Cada um tem sua Und verdade. jeder hat seine Wahrheit. Deixa eles conhecerem o grande eu sou. Und lasst zu, dass sie den großen Ich Bin kennenlernen. A vida deles nunca mais vai ser a Ihr mesma. Leben wird nie mehr das gleiche sein. Guarde isso no seu coração. Bewahrt das in deinem Herzen. O nosso Deus é incomparável. Unser Gott ist unvergleichlich. Ele não é só mais um. Er ist nicht einfach noch Ele é einer. o Deus. Er ist der Gott. O único Deus. Der einzige Gott. O faraó aprendeu essa lição. Pharao hat diese Lektion gelernt. E ore para que os seus amigos aprendam a mesma lição. Und schau, dass deine Freunde die gleiche Lektion Ele lernen. é Er incomparável. ist unvergleichlich. E agora a coisa continuou, porque ele estava teimoso. Und jetzt ging es weiter, weil er dickköpfig war. E aí no versículo 23, perdão, Und dann im Vers 23, quando Moisés estendeu a vara para o céu, o Senhor fez vir trovões e granizo, e raios caíam sobre a terra. Assim o Senhor fez chover granizo sobre a terra do Egito. als Mose seinen Stab zum Himmel ausstreckte, schickte der Herr ein gewaltiges Gewitter. Es hagelte, blitzte und donnerte. Deus fez raios e trovões sobre a terra. Gott hat Donner und Blitz über die Erde geschickt. Imagina a pirâmide levando uma rajada de raio aqui, né? Und stellt euch vor, diese Pyramide, die zerstört wurde oder beschädigt wurde durch den Blitz. Eu não queria estar lá na hora. Ich wäre nicht gerne dort gewesen. Imagina caindo granizo no deserto. Und stellt euch vor, Hagel in der Wüste. Deve doer muito, né? Sicher würde es sehr wehtun. Imagina a correria, Faraó e os egípcios todos correndo para se esconder do granizo. Und stellt euch vor, wie alle gerannt sind, der Pharao und alle Ägypter. O nosso Deus estava de novo desafiando os deuses egípcios. Unser Gott hat wieder die Götter aus Ägypten herausgefordert. Aqui em cima nós temos Nut, Hier haben wir oben Nut. que era a deusa do céu. Es war die Göttin des Himmels. Tá vendo as estrelas lá no corpo dela? Und seht ihr die Sterne um sie herum? É assim que eles viam ela. So haben sie gesehen. A deusa que controla os céus. Die Göttin, die den Himmel kontrolliert E hat. também tinha o deus Set. Und dann war da auch der Gott Set. Ele é o deus dos ventos, do clima. Er war der Gott der Winde, des Klimas. O deus das tempestades. Und der Gott der Stürme. Fique imaginando essas pessoas querendo, eu quero um bom clima para minha colheita. Und stellt euch diese Menschen vor, die gesagt haben, ich möchte gerne ein gutes Klima für meine Ernte. Vamos fazer oferendas para Nut. Und geben wir Nut Opfer. Vamos fazer oferendas para Set. Und geben wir Set Opfer. Vamos nos curvar e adorar esses Und deuses. beugen wir uns vor und beten wir diese E Götter an. assim a nossa plantação vai estar boa. Und dann wird unsere Ernte gut sein. Vem Deus e diz, não, Und dann kam Gott und hat gesagt, vai nein, ser conforme a minha vontade. es wird so sein, wie es nach meinem Willen sein. Sai da frente, Nut. Geht vor mir weg, Nut. Sai da frente, Set. Geh weg, Set. Vocês não passam de pinturas e estátuas. Ihr seid nichts anderes als Gemälde und Statuen. O poder de vocês não é nada diante do meu poder. Und eure Macht ist nichts im Vergleich zu meiner Macht. E assim Deus pesou de novo o seu dedinho sobre o Egito. Und so hat Gott hatte er wieder seinen Finger über Ägypten. Não está fácil para os egípcios não, né? Es war nicht einfach für die Ägypter. Vamos lá para o capítulo 10. Dann gehen wir zum O capítulo 10, versículo 13 Kapitel 10, Vers 13 e 14 também. und auch 14. Moisés estendeu a vara sobre o Egito e o Senhor fez soprar sobre a terra um vento oriental durante todo aquele dia e toda aquela noite. Pela manhã, o vento havia trazido os gafanhotos, os quais invadiram todo o Egito e desceram em grande número sobre toda a sua extensão. Nunca houve tantos gafanhotos, nem jamais haverá. Mose streckte seinen Stab aus und der Herr ließ einen Ostwind aufkommen, der den ganzen Tag und die folgende Nacht wehte. Am nächsten Morgen hatte der Wind riesige Schwärme von Heuschrecken herangetrieben. Sie fielen über ganz Ägypten her und ließen sich in allen Teilen des Landes nieder. Es war eine Heuschreckenplage, wie sie vorher noch nie dagewesen war und auch nicht wieder auftreten sollte. Os egípcios também tinham um Deus da fertilidade das colheitas. Und die Ägypter hatten auch einen Gott, der zuständig war für eine gute Ernte. O nome dele era Min. Und sein Name war Min.
E eu coloquei aqui, né, censurado por um motivo, né? Und ich habe das hier zensiert aus einem bestimmten Grund. Vocês são adultos, vocês entenderam por quê, né? Ihr seid Erwachsene, ihr versteht warum. A imagem desse Deus era bem imoral mesmo. Also das war eine sehr immorale Abbildung. Porque essa é a maneira dos orientais expressarem a fertilidade. Denn das war so wie die Orientalen die Fruchtbarkeit dargestellt Então haben. imagina você de novo, Also stell dich jetzt wieder dich vor. fazendo oferendas para mim, Du gibst mir Opfergaben queimando incenso para ele, und du bringst ihm Räucher Dinge. querendo que a sua colheita, que a sua plantação esteja boa. Und du möchtest, dass deine Ernte, deine Pflanzen, dass es ihnen gut geht. Mas você é arrogante, Aber du bist arrogant você não conhece nem quer conhecer o Deus de Israel, und du kennst diesen Gott Israels nicht. e aí vem o Deus de Israel e manda gafanhotos para estragar a tua plantação toda. Und dann kommt der Gott Israels und schickt Heuschrecken, um deine ganze Ernte abzufressen. E se o Deus Min tivesse realmente um corpo, acho que os gafanhotos até o Deus Min eles iam comer. Und hätte dieser Gott Min wirklich einen Körper, würden die Heuschrecken wahrscheinlich sogar ihn fressen. Min não pôde segurar o poder de Deus. Aber Min konnte die Macht Gottes nicht Min aufhalten. não representava nada diante do poder de Min hat Deus. einfach nichts aufgezeigt gegen die Macht Gottes. Esse Deus imoral caiu por terra diante da santidade do nosso Deus. Dieser immorale Gott musste zum Boden stürzen vor der Macht unseres A Gottes. suposta fertilidade que esse Deus trazia não era nada diante do nosso Deus. Und diese scheinbare Fruchtbarkeit, die dieser Gott symbolisierte, war nichts vor unserem Gott. O nosso Deus desafia também a imoralidade. Und unser Gott fordert auch die Immoralität O heraus. nosso Deus desafia a riqueza que é trazida por demônios. Und fordert den Reichtum, der durch Dämonen gebracht O nosso wird, heraus. Deus, ele desafia a felicidade que você encontra nos demônios. Und fordert das Glück heraus, das du durch Dämonen bekommst. Já viu pessoas que são escravizadas por demônios em religiões falsas? Und habt ihr schon Menschen gesehen, die versklavt sind durch Dämonen in falschen Religionen? Normalmente eles também têm um testemunho para contar. Normalerweise haben sie auch ein Zeugnis, das sie zu geben haben. Normalmente eles também dizem, eu tinha uma vida muito vazia. Normal sagen sie auch, ich hatte ein sehr leeres Leben. E quando eu vim para essa religião pagã, Als ich zu dieser heidnischen Religion eu me ging, encontrei. da habe ich mich gefunden. Eu enfim me sinto em paz. Und jetzt bin ich in Frieden. Eu faço essas oferendas aqui, Und ich bringe diese Opfer hier. faço minhas meditações, Und dann mache ich meine Meditation. busco paz Ich interior, suche meinen inneren Frieden. estou sempre desenvolvendo como Und pessoa, ich entwickle mich immer weiter als Person. me tornando um melhor ser humano. Ich werde immer ein besserer Mensch. E cada vez que eu não tenho tranquilidade, eu vou aqui para esse altar e faço minhas oferendas. Und immer wenn ich eine Unruhe spüre, dann komme ich vor diesen Altar und bringe meine Opfergaben. E a Bíblia diz que o nosso Deus ri dessas coisas. Und die Bibel sagt, dass unser Gott lacht über O diese ser Dinge. humano não é capaz de preencher o seu vazio com essas coisas. Der Mensch ist nicht fähig, seine Leere zu füllen mit diesen Dingen. Os egípcios não foram capazes com seus deuses de deter o nosso Deus. Und diese Ägypter waren nicht fähig, durch ihre Götter unseren Gott zu E ersetzen. quantas dessas pessoas, no seu momento de maior estresse, Und wie viele von diesen Menschen in diesem Moment des fürchterlichen Stresses, quando essas religiões não têm mais nada para und oferecer, wenn diese Religionen nichts mehr haben, was sie uns bringen können, elas encontram em Deus a solução. dann finden sie in Gott die Elas Lösung. encontram em Deus a salvação. Dann finden sie in Gott die Errettung. Porque pode até ser que eles deem uma felicidade temporária. Und es kann sogar sein, dass sie ein begrenztes Glück finden. Pode até ser que tuas escolhas te dêem uma felicidade Kann temporária. sogar sein, dass das, was du wählst, dir für kurze Zeit ein Glück bringt. E quando essa felicidade acaba, Aber wenn dieses Glück aufhört, só resta Deus para você. dann bleibt nur noch Gott für dich. E eu tenho uma boa notícia para Und você. ich habe eine gute Nachricht für dich. Ele vai estar lá esperando por você, Ist dort und wartet auf dich. de braços abertos. Mit offenen Armen. Não foi assim que ele morreu na cruz, de braços abertos? Was nicht so, wie am Kreuz gestorben ist, mit offenen Armen. Ele está esperando você de braços Und abertos. wartet dich mit seinen offenen Armen. Corre para ele. Renn zu ihm. Ele tem solução para você. Hat Lösung für dich. E lá vai Moisés tendo que fazer de novo mais um milagre, Und dann ist da Mose und soll noch ein Wunder tun, porque Faraó continuava teimoso. weil Pharao immer noch dickköpfig war. E os egípcios tinham também, como qualquer religião, eles sempre têm um Deus principal, né? Und wie alle Religionen hatten auch die Ägypter einen Hauptgott. A nossa religião é a mais esquisita de todas, Unsere Religion ist die seltsamste von allen. porque a gente só tem um Deus. Wir haben nur einen Gott. Não existe um Deus principal e os subdeuses ali, né? Es gibt nicht einen Hauptgott und dann welche, die unter ihm sind. O nosso Deus é um só.
Unser Gott ist nur einer. E lá estavam os egípcios adorando o Deus Re. Und dort waren die Ägypter und haben Re angebetet. Em diesen Gott. outros idiomas é chamado de Ra. Und in anderen Sprachen sagt man Ra. Você vai ouvir Ra ou Re por aí, é tudo a mesma coisa. Also ihr werdet Ra oder Re hören, es ist derselbe. Ele é o Deus Sol, ou então o Deus do Sol. Er war der Sonnengott oder der Gott der Sonne. Por isso que ele tem essa cabeça de animal e como se fosse um disco solar na cabeça dele. Und deshalb hat er diesen Tierkopf und hat dann noch diese Sonne auf dem Kopf. Então eles pensavam, esse é o Deus principal. Also sie dachten, das ist der Hauptgott. Sem Sol não há vida. Ohne Sonne gibt es kein Leben. Sem Sol, o que somos? Was sind wir ohne Sonne? Então esse é o verdadeiro Deus. Also das ist der wahre Gott. Esse é o Deus principal que está acima de todos os Das deuses. ist der Hauptgott, der über allen anderen Göttern ist. Então eles adoravam o Sol Und sie haben die Sonne angebetet e consideravam que Faraó era filho do próprio Re. und sie haben geglaubt, dass Pharao der der Sohn von diesem Gott war. Então por isso Faraó também se considerava um Deus. Und deshalb hat Pharao auch gedacht, dass er selbst ein Gott war. Mas lá vem o grande eu sou, Aber da kam der große Ich Bin desafiando o Re. und hat diesen Re E herausgefordert. fez ali provavelmente um eclipse solar. Wahrscheinlich hat er eine Sonnenfinsternis gemacht. E em plena luz do dia havia escuridão sobre toda a terra. Und mitten am Tag kam Finsternis über die ganze Erde. Eu acho que se eu fosse egípcio, eu ia estar fazendo oferendas para Re, Und ich glaube, wäre ich Ägypter gewesen, hätte ich geopfert für diesen Reh, me ajoelhando diante de hätte Re, ich mich niedergekniet vor ihm, me flagelando, me chicoteando diante de hätte ich Re, mich gepeitscht vor diesem Gott. gritando para ele: Ich hätte zu ihm geschrien, vamos lá, Re, cadê o sol? Reh, mach doch was, wo ist die Sonne? Precisamos do Wir sol! brauchen die Sonne. A gente não pode Wir trabalhar! können nicht arbeiten. A gente não pode sair de Wir casa! können nicht aus dem Haus Só raus. tem trevas! Da hat es nur Finsternis. E havia trevas sobre todo o Egito, Und da war Finsternis über ganz Ägypten. porque o grande eu sou chegou, Denn der große Ich Bin war angekommen. desafiando o Deus Sol. Und er hat den Sonnengott herausgefordert. Não desafie Deus, não vale a pena. Und fordere Gott nicht heraus, es lohnt sich nicht. Não vale a pena. Es lohnt sich nicht. Você pode até ficar tranquilo por algum tempo, Du kannst ruhig werden für einige Zeit, alguns meses, alguns anos, vielleicht einige Monate, einige Jahre. mas um dia o grande eu sou pode chegar para você. Aber eines Tages kann der große Ich Bin bei dir ankommen. Eu espero que ele chegue para você num tempo de graça, para dar graça para Und você. ich hoffe, er kommt bei dir an in der Gnadenzeit. Porque se você tem mais demais contra esse Deus, Denn wenn du immer mehr gegen diesen Gott hast, pode ser que ele chegue apenas para te julgar. dann kann es sein, dass er nur kommt, um dich zu Não richten. queira cair nas mãos do Deus vivo. Und möchte nicht in die Hand des lebendigen Gottes fallen. A Bíblia diz que coisa terrível é cair nas mãos do Deus vivo. Und in der Bibel heißt es, es ist fürchterlich, in die Hände des lebendigen Gottes zu fallen. O Egito provou disso. Und Ägypten hat es durchgemacht. Faraó não quis liberar o povo. Pharao wollte das Volk nicht ziehen Ficou com o lassen. coração duro, Er hatte ein hartes Herz, duro como uma pedra. hart wie ein Stein. E a gente já vai terminar. Und dann kommen wir schon zum Schluss. Esqueci de ler o versículo, né? Versículo 22. Lesen wir den Vers 22. Moisés estendeu a mão para o céu e por 3 dias houve densas trevas em todo o Egito. Ninguém pôde ver ninguém, nem sair do seu lugar durante 3 dias. Mose erhob seine Hand zum Himmel und eine völlige Finsternis kam über ganz Ägypten. 3 Tage lang blieb es so dunkel. Todavia, todos os israelitas tinham luz nos locais em que habitavam. Aber alle Israeliten hatten Licht da, wo sie waren. Como assim, Deus? Aber wie, Gott? Então Deus dá trevas sobre os egípcios e luz sobre os israelitas? Also Gott brachte Finsternis über die Ägypter und Licht über die Israeliten. Isso se chama livramento. Und das nennt man Befreiung. Às vezes Deus permite que os outros que não querem Deus recebam a punição Und manchmal erlaubt Gott, dass die Gott nicht möchten, eine Bestrafung e bekommen. você que está escolhendo Deus, Und du, weil du Gott wählst você que é o escolhido de Deus, und weil du ein Erwählter Gottes bist, Deus faz um caminho iluminado para você. Gott macht einen erleuchteten Weg für dich. Ele tem um caminho de luz para você. Er hat einen Weg des Lichtes für dich. Se você tem luz na sua vida, você não está perdido. Wenn du Licht hast in deinem Leben, dann bist du nicht Jesus verloren. disse, eu sou a luz do mundo. Und Jesus hat gesagt, ich bin das Licht Quem der crê em Welt. mim não andará em Und trevas. wer an mich glaubt, der wird nicht in der Finsternis sein. Escolha Jesus hoje. Also wähle heute Jesus. Escolha o grande eu sou hoje. Wähle den großen Ich Bin. E para a semana que vem, Und für nächste Woche vamos falar de Faraó. werden wir von Pharao reden. Como Faraó continuou teimando. Wie Pharao weiter so dickköpfig Não war. valeu a pena. Und es lohnt sich nicht.
E é como eu falei no início, Und wie ich am Anfang gesagt habe, é muito fácil a gente ver Faraó como o inimigo. es ist so einfach, Pharao als ein Feind zu sehen. Ah, aquele descrente lá, ele é Faraó. Dieser Ungläubige dort ist Pharao. Aquele meu patrão que é tão mal comigo, ele é Faraó. Oder mein Leiter ist, mein Arbeitgeber ist wie Pharao. Olhe para dentro de você mesmo. So schlecht ist zu mir. Aber schau in dich selbst hinein. Talvez você esteja sendo Faraó. Und vielleicht bist du selbst Pharao. E Deus precisa chacoalhar você para você conhecer Deus. Und vielleicht muss Gott dich schütteln, damit du ihn kennenlernst. Muitos de nós nunca conhecemos Deus. Viele von uns haben Gott nie kennengelernt. Então não espere pragas como a do Egito vir até você para que você possa conhecê-lo. Deshalb warte nicht drauf, bis Plagen wie in Ägypten über dich kommen, damit du ihn kennenlernst. Corra para Ele. Sondern renn zu ihm. Ele tem um caminho de luz para você. Er hat einen Weg des Lichtes für Você dich. não andará em Und du trevas. wirst nicht in der Finsternis laufen. Amém?